Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison au nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na marudut na masuk tu YouTube na binaen on. Jala adong dison komen ni amanta Merpin Pakpahan. Merpin Pakpahan, hatahon dainang ma, dia ma komenna i asa nialusan. Nyo, ndang na mangkomen nian. Oh, gabe. Mantap, sai anggiat ma tutu boi muse sada hita pomparan ni ompung i Pandiangan. Oh. Horas sian Pakpahan, Huta na Mora. Oh, gabe, nah, gabe asa ma. Jelashon do aha artina na marsada on. Oh, gabe ma. Na uli jala na denggan ma pollung ni damang on. Anggiat ma tutu marhite na binaen YouTube on, apalagi naung diihuti damang dison, anggiat ma i tutu amang marurat marparbue di harohaonmu tarlumobi nang di partondionmu. Nah, alai songon on saotik sidohononku tu damang. Molo taringot tu pomparan ni ompunta na dua on amang, ndang na mamungka songonari be amang da. Ndang be tong. Jala nunga adong sian pomparan ni ompunta na dua i, sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot pomparan ni ompunta si Raja Sonang, nunga adong naung mangulahon on. Mulai pada taon 80-an sahat tu sadari on. Nunga. Ai di na ro do ompunta pada taon 80-an tu portibi on mamodai marhite soranganna, papunguhon pomparanna i, parjolo ma i punguan. Dipapungu ma pomparanna i, ise angka na olo. Ah, boru songon on do au inna, boru Gultom do au, Pakpahan do au inna, Pandiangan do au inna, marga Samosir do au inna amang, dipapungu ompunta na sangap i, i ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan i. Dipapungu ma sude pomparanna on di angka na olo, i do umbaen na jongjong tugu na di Tano Urat dohot Sopo Parsantian. I do sidohononku tu damang. Alai dung jongjong ma i, dung marpungu, di ginjang ni punguan i amang adong, i ma parsadaan. Nah, arti ni parsadaan on adong do amang. Jala andorang so i, namborunta si Saroding boru Pandiangan na sai jotjot ro marhutahuta manang mamodai tu portibi on marhite angka soranganna, sai didok, ditonahon manang dipodahon, hamu angka amongku, hamu angka pinaribothu, marsada hamu amang da, marsada hamu ito da inna. Jadi lapatan ni na marsada on dia do amang? Molo lapatan ni na marsada, marhite poda ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, dung solpu punguan i amang, hutangkokna ma muse ibaen ma parsadaan. Marsada dia amang? Molo pomparan ni ompunta Toga Pandiangan do ho amang, ianggap ho do ho pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, marsada hamu inna, sada baen hita amang marganta. I do umbaen na adong amang Pandiangan Pande, Pandiangan Situan Suhut, Pandiangan Gultom, Pandiangan Samosir, Pandiangan Karianja, Pandiangan Pakpahan, Pandiangan Sitinjak. Suang songon i do pomparan ni ompunta Sarang Banua Pandiangan, Pandiangan Solin, Pandiangan Sebayang, Pandiangan Selian. Dipasada pomparanna i sude, marsada, sada merekna manang sada margana. I do lapatan ni amang na marsada. Ah, jala nunga adong sahat tu sadari on na mandihuti on amang da, nunga adong na mangulahon on, molo lam marparbue di dora ni damang, boi patuduhonku tu damang, atik boha adong di ho amang roha na mauas. I do sidohononku tu damang, songon i ma jolo mangalusi pollung ni damang on. Merpin Pakpahan. Martin? Merpin Pakpahan. Mertin Pakpahan. Ah, anggiat ma tu joloan on tutu ndang Pakpahan do. Pandiangan. Pandiangan Pakpahan. Molo olo do amang da. I ma sidohononku tu damang. Jala dia muse inang angka komen na masuk, pollungkon dainang asa nialusan. Alpin Pratama. Oh, Alpin Pratama, pollungkon dainang. Si Raja Sonang. Oh. Bukan si Raja Sonang Pandiangan. Bah. Jangan disama-samakan. Si Raja Sonang bukan si Raja Sonang Pandiangan. Si Raja Sonang Pandiangan. Jangan disama-samakan. Nah, gabe. Ai nga nialusan be nian saleleng on, alai asa songon na hona tu roham muse amang ate, nialusan ma muse komen ni damang on. Ai so na au amang mandokkon ompungta si Raja Sonang i marga Pandiangan, daong. Ndang au parjolo. Jala ndang ho. Daong. Di naung ro ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, rup dohot anakna na dua, anak ni ompunta Raja Parhutala on dua amang. Si Raja Humirtap dohot si Raja Sonang. Ro ompunta Raja Parhutala Pandiangan on. Au amang margangku Pandiangan do, inna ompunta na sangap i di na ro mamodai tu portibi on. Urathu dua, bulungku tolu. Anakku dua inna, dia ma i? Si Raja Humirtap dohot si Raja Sonang. Molo marga Pandiangan do au, alana au marga Pandiangan, anakku si Raja Humirtap i pe Pandiangan. Anakku do si Raja Sonang. Au Pandiangan, berarti si Raja Sonang i pe Pandiangan. Na mandokkon Pandiangan si Raja Sonang i, amongna, manang panuntunna, dohot inongna. Ompunta Raja Parhutala Pandiangan, bapak ni si Raja Humirtap dohot bapak ni si Raja Sonang, berarti anakna na dua on pe amang, ba marga Pandiangan. Jala nga mulak-ulak nidokkon on amang da. Molo amongna Pandiangan, berarti gellengna pe Pandiangan. Tubu ni ompunta boru, boru Simbolon. Dohot ompunta boru Simbolon on, si Raja Humirtap dohot si Raja Sonang, rup dungkar di sian siubeonhon, inna ompunta boru, boru Simbolon i. Boasa si Raja Humirtap idokkon hamu Pandiangan, si Raja Sonang ndang Pandiangan? Molo na dua i sarupa do margana i. Ai rup dungkar sian siubeonhon di inna ompunta boru i. Hulala, nga jelas. Hulala, nga mulak-ulak be nama. Nga jelas. Nga jelas, olo. Jelas. Ompunta si Raja Humirtap Pandiangan tinodohon na be marga Pandiangan. Ai sada bapak, sada among do on. Pinaribotna tolu. Si Saroding, si Nahumot, si Menahenak, boru Pandiangan do na tolu on. Ai sada bapak, sada inong do halak on. Salangkon na nialap ni ompunta si Raja Sonang, nunga boru aha? Boru Tindaon, na nialapna nga boru Tindaon. Masa imana amang ndang adong be marga? Jadi na manangkasi nama muse on amang, na patolhashon nama muse on ala ni maju ni jaman on marhite YouTube on. Jadi ndang na au na mandokkon on marga Pandiangan, na mangondolhon nama. Jala i do sitohona. Ompunta si Raja Sonang i adong do bapakna, adong inongna. Ia inongna pe nga adong boru margana, bapakna adong margana. Salangkon na niolina, na nialapna, nunga boru songon on, boru Tindaon, ia imana ndang marmarga. Jadi marhite poda naung nisirathon di roha, di naung ro ompunta mamodai tu portibi on, i do umbahen na binoto. Andorang so ro poda i, songon na binotomi do nang huboto na saleleng on amang da. Alai dung ro poda i, dung ro ampo na saugasan i dipatorang, ba i do sitohona tutu. Jadi i do na hudok tu ho amang, molo ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan di amang, asing ma jolo ho amang na so olo mangauhon, ai anggo i roham ma ho amang. I do sidohononku tu damang. Ya, songon i ma jo mangalusi komen ni damang na masuk on ate. Alpin Pratama. Oh, adong muse? Oh, si Alpin Pratama. Dokkon da inang, adong dope muse komen na masuk? Hasian Gultom. Oh. Dokkon da inang. Santabi Bapatua. Oh. Molo cerita on menurut versi ni Bapatua do i. Oh. Molo na binoto ni pomparan ni si Raja Sonang, huhilala ndang songon i. Gabe, gabe. Versi on, versi ni Bapatua do songon on inna te. Olo. Olo. Molo pomparan ni ompunta si Raja Sonang, ndang songon i. Oh. Ndang versingkon amang. Daong. Versi ni ise do? Versi ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, dung naung ro imana taon 80-an martaon-taon mamodai tu portibi on. Ndang versingkon amang. Versi ni nampunasa ugasan i. I do tong amang. Ndang versingkon amang da. Versi ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan i. Na mandihuti versi ni ompungki do au. Na patolhashon versi ni ompungta i do au tu portibi on di angka pomparan na olo. Ndang adong ise mamaksa amang. Ise na olo amang da. I do sidohononku do amang. Ndang versingkon amang. Jala muse. Ai na toho tu roha ni ompunta na sangap i, versi ni angka pomparan on, mungkin ndang ro be sisongon on, daong. Alani na so toho do versi ni pomparan i tu versi ni ompunta i, i do umbahen na ro poda on. Jala i do umbahen na ro ompunta i mamodai di angka na olo. Jadi on ndang versingkon amang da, versi ni ompunta na sangap i, ampunasa ugasan i manang na bersangkutan i. I ma sidohononku tu damang jolo mangalusi komenmu, mauliate amang. Horas, jala gabe ma di damang. Na margoar Hasian Gultom. Na margoar Hasian Gultom. Gultom. Oh, ba, gabe ma. Terus dia muse. Oh. Ustar Sitinjak. Oh, Ustar Sitinjak. Ulu kodena. Boasa Raja Sonang Pangaranto? Olang i do. Gabe. Anggo na luisan ma on denggan. Boasa Raja Sonang, si Raja Sonang Pangaranto. Gabe, tangkas ditangihon damang. I do umbahen na hupatorang di YouTube naung salpu i marhitehon poda ni ompunta na sangap i. Nah, molo anak siangkangan tetap na tinggal manang tading di bona pasogit. Sebelum so ro poda na uli on, manang ompunta ro mamodai tu portibi on, bereng hita. Laho sadari on amang tu bona pasogit, manang na tu Dairi, ingkon didok pomparan ni ompunta Sarang Banua Pandiangan do halak i siangkangan. Do. I ma na laho mangaranto tu tano Dairi. Nah, ompunta Sarang Banua, sai diparjuangkon halak i do, halak i do siangkangan. Jala laho marsogot amang tu bona pasogit. Lak targuret i tugu i. Jala parbona pasogit pe ingkon sai diakui do ompunta Sarang Banua siangkangan. Alai marhite naung ro ompunta i mamodai tu portibi on, ndang Sarang Banua siangkangan amang da. Alana ompunta Toga Pandiangan, anakna sada. I ma ompunta Datu Ronggur Pandiangan. Anak ni ompunta Datu Ronggur Pandiangan, siangkangan do amang ompunta Guru Solondason, sipaidua ma Sarang Banua. I ma na tu Dairi amang da. Alai molo parbona pasogit dohot angka pomparan na asing, sai didokkon do amang Sarang Banua siangkangan, daong. I ma huroha jala i do talenta ni pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, alana sai jotjot maranak sasada sian ginjang sahat tu toru. Iutamahon siangkangan i ingkon tading di bona pasogit manang di tano urat di Sitolu Tali, unang sanga kosong homban i. I do sidohononku tu damang da. Selalu do siangkangan na tading disi. Lak songon ari boi tabuktihon. Nah, songon ni on ma amang sungkun-sungkun on. Siangkangan do ompunta si Raja Humirtap. Sipaidua do manang anggina do, tinodohonna do ompunta si Raja Sonang. Alai i do dipaborhat na pabolak jampalan tu na runggu. Jala muse na mangihut. Lak sahat tu sadari on, laho amang tu bona pasogit sogot. Anak ni ompunta si Raja Humirtap dua, Pandiangan Pande dohot Pandiangan Situan Suhut. Na tading di bona pasogit, lak laho songon ari amang, na tading di homban i manang di bona pasogit i, tong do Pandiangan Pande, ndang Pandiangan Situan Suhut. Jadi selalu do siangkangan na tading di bona pasogit. I do amang sidohononku tu damang, nunga i talenta di pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, siangkangan tetap tading di bona pasogit. Jadi i do umbahen na ompunta si Raja Sonang, tinodohon ni ompunta si Raja Humirtap i, na pabolak jampalan tu na runggu. I ma jo songon na mangalusi komen ni damang on. Molo adong na hurang aha di roha ni damang, baen damang sungkun-sungkun ni damang ate. Gabe ma, songon i ma jo mangalusi. Ustar Sitinjak. Ustar Sitinjak. Gabe ma jala horas. Adong dope inang? Edel Welis Panbil. Ai so huboto aha goarna. Ai, tor songon i nang ma, manang na ise pe jo panggora-gorana. Mauliate ma di bapatua. Oh. Nunga hubege didok bapatua molo anak ni Raja Sonang opat. Gabe, i do. Gultom, Samosir, Pakpahan, Sitinjak, Harianja. Oh. Pahompu ni Samosir. Olo. Jadi manjou aha do sebenarna Harianja tu Pakpahan Sitinjak? Oh. Dan sebalikna, Pakpahan Sitinjak tu Harianja. Songon on do amang. Molo urat ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on manang anakna opat do i do tong, opat. Na margoar si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, Sitinjak. Molo Harianja on, pahompu ni si Samosir nama tong Harianja. Nah, Jala muse manjou aha do pampahan Sitinjak tu Harianja inna damang. Ba manjou hahang do ho antong amang. Manjou abang. Alana molo abang i sarupa do i dohot bapatua. Bapatua i sarupa do i dohot abang. Molo anggi i sarupa do i dohot amanguda. I do tong tetap do ho nang pe pahompu ni si Samosir si Harianja on tetap do ho manjou bapatua tusi manang manjou abang. Kadang binoto aha batur-batur ni on da. Samosir songon on manjou songon on ni. Bah, maksudhu tetap do Sitinjak dohot si Pakpahan manjou abang molo nang abang bapatua tu si Harianja. Alana imana turunan ni pahompu ni si Samosir. Ai ndang boi dohonon do ba anggi niba tubu ni bapatua niba. Na boi dohonon anggi niba tubu ni amanguda. Ai bapatua i sarupa do i dohot abang. Aha. Amanguda i sarupa ma i dohot anggi. I do, ai tubu ni amang tuam do i, tubu ni haham. Jadi ndang boi ho mandok anggi tusi. Na pantas ho mandok molo satarak do hamu i umur nangin, ba mandok manjou abang, ba molo ndang bapatua. Tarsongon i ma partordingna, jala sebalikna pe songon i. Na margoar si Harianja manjou anggi do tu si Pakpahan dohot Sitinjak, molo ndang anggi manjou bapauda. Ai bapauda sarupa do i dohot anggi. Bapatua sarupa ma i dohot abang manang haha. I ma sidohononku mangalusi komenmuna amang. Gabe ma, dia dope nang adong dope? Set Holie Official. Ah, tor songon na muse ho. Patangkas jo, patangkas na tua i jo, aha poda ni ompung si Harianja i tu pomparanna. Oh. Au Sitinjak pomparan ni Raja Sonang. Ndang adong poda na sahat tu hami taringot Raja Sonang dohot Pandiangan. Oh, gabe. Songon on do amang, aha podana inna. Ai na ro ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap on, dohot ompunta si Raja Sonang Pandiangan dohot namborunta si Tolu Sadalanan. Ison do hita amang mamilangmilang manang marpingkir. Ise do sitohona ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, rup dohot anakna na dua dohot namborunta si Tolu Sadalanan on. Umbahen na boi ro muse on tu portibi on mamodai angka pomparanna. Jala ro pe imana tu portibi on, songon pollung ni ompunta i na mandokkon, ro pe au tu portibi on mamodai angka hamu jolma, ndang na sinuru ni damang au dohot daompung inna. Na marsuru au ise, daompung Mulajadi Nabolon panompa i. Asa hita tanda ise ompunta on. Boasa boi imana ro. Alana ompung ni halak amang ndang adong na songon on ro. Jala on do na mandok, jala dison do binoto sude partordingna on. Jala YouTube na binaen on, sian dia binoto nama? Marhite panuturion dohot pangajarion di naung ro ompunta raja na sangap i mamodai tu portibi on. I do sidohononku tu damang. Nah, molo ringkot do di roham amang, boi hupatandahon muse tu ho, ise do sitohona ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, ompunta si Raja Humirtap Pandiangan i, tarlumobi ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, ompung panuturi manang ompung tondi. Jala ndang holan pature-ture manang paboa-boa patarombo, daong. Lam hutangkokna ise do tondi sogot. Ison do amang, umbahen na sai huondolhon, hita tanda jo sitohona ise do ompungta i dohot namborunta si Tolu Sadalanan i. Marhite YouTube on tu joloan on amang, hupaboa pe i, molo ringkot do di roha ni damang. Alai lebih dumenggan molo padompak bohi manang mangkatai hita langsung. I ma jolo sidohononku mangalusi pollung ni damang on Cabillok ate. Gabe ma. Gabe? Gabe ma jala horas di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i.